Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi yiántu asé diyan video tuliye Abdu bái. Toi video mazé zin onora dekóra, lac ókkol iín óilde Mog bagi. Toi Mog bagir fúañti video nisor gom mazé PDF or fóuso asé. Toi endilla mani PDF or fóuso Mog bagir fúañti miyaiya military loi mukabela gorér deriya. Toi zedún lac ókkol dehór, ín de asé Mog bagir lac. Toi ín zaga óilde hoçé, Cán Piyene, Kiandoi Miu hoó de ekkán zaga. Kiandoi Miu bóle. Cán Piyene Kiandoi Miu townor zagar mazé de asé. Toi aziya military ye Mog bagi aró PDF fúañti, Mog bagir fúañti miyaiya asé. Toi ítarare mariyóre de asé lac tulle deriya. Toi ín zaga ze, ín video de asé ze zagat uiththé, mui de asé e zagattu sai aiccóm. Toi onora de asé bout zone bout dilla sual goródde dehá zar. Ji ji, Mog bagi ókkolor lac, fúañti háli fañs só zon anik PDF asé mane lagen, miyaiya. Toi endilla Arkanor mazé yó onora dekór, Mog bagi engori uçér honti, toi Mog bagir fúañti yó de PDF fúañti miyaiya, bout zagar lok fua zar Morab mazé. Toi ar endilla Bangladecor hákiki Bangali Mog ókkol ó de Bir Bahadur hoó de íbaye de asé beca beci fargarai der. Busidongor de Mondu elakar mazé eriya. Toi yíanor mazé de asé Bangladece zedin modot gora fore edin modot gori zar. Kintu Bangladec hoó de yían ettór mani hókumot ziyán asé Bangladecor yían ettór mani batfar de. Ruáingga koum loiyóre mor bái yían beci hoite beci kélar. Ruáingga koume ze surot niki asé, hók no fade rasta yían de asé, beca beci tuar, beci beci mehénnot gorér. Ruáingga koum hók faite sailé mottor Bangladece beci mehénnot gorér. Te ehón yó de asé Ruáingga koume zetó hók faibo fán lageror, Bangladece beca beci mehénnot gorér. Mog bagire ebbere gari loi loi, but loi loi, loi zai loi zai Bangladecor ekkule rakér, elaj gorér, dabai gorér. Se kusa mukot bout dhoilla bodhoilla mani gorér modot. Te endilla aziya onora fottí gurufór mazé dekóra. Duwa tinna Bangla cenelor, batfar cenelor de asé, hóbor gurufe gurufe duñrodde dehá zar. Toi batfari goríbolla ar Bangladece no fadde Ruáingga koum loiyóre. Hóde beca beci de asé eçé ostoro balut, RPG só, dhoóñr dhoóñr bum hóde, mani ekkán de asé dectí zali féla de jinis ókkol de asé, ARSAr manúic ókkol ainné, te ARSAr manúic de asé duwa dóijji, iín hoiyóre ziín niki video mazé dahár mor bái ain, onoráre yad gorái didde, ono hóbor hoidde no. Yá 3 mac age manúic edún uáre dóijjil diya. ARSA buli hoiyóre yá 3 mac age dóijjil de manúic edún uáre aziya de asé giyé de din ibár mazé Bangla hóborottú onorá deikkó beggúne cúndor gorí só. Toi duwa manúicoré 3 mac age ze dóijje de manúic únore aziya de asé, ki nam hoó de, aníyore, zeén niki aziyar hóbor. Toi endilla goríyore de asé aziya hodinor hóborore banai, hoó de ARSAr sontorasi guruf eén eén hoóiyore video hodún banaiyore aziya de asé hóbor duñradde onorá fottí gurufór mazé dekór. Te étolla hoitó saidde mor bái ain, Arkanor zominot zodi añárar ARSAr mujahéd ókkole zodi mukabela goródde óigile, hókolla ham goródde óigile, Bangladece eçé Bangladecót zeddúr niki pawar asé, eddúr pawar loire de asé Ruáingga koumolla ducmoni cúru goré. Buijjó niya? Te étolla añára Ruáingga koume sirif hók no faidde aziya 42 ótte dóri kiyólla hoi faro né? Sirif Bangladecór hókumotor duara añára Ruáingga koume hók no faidde mor bái ain. Yá yó de asé Ruáingga koume hók fai fán laiggé mottor, hodin gorór só Mog bagiré loiyóre. Añár kéyale gari só kuare zedin lage edin der beggín. Toi Mog bagi ókkol firi gorí diyé aza. Bangladecóttu Mog ókkol zar aiyér. Kintu Ruáingga koumolla zodi honó uggúa fathi sóiyi uiththé zodi gile Bangladece íbare zoldi de asé mithai féle. Onorá beggúne zano, yad gorái didde. Buijjó né? Raikké de honnúa, zibá niki uggúa batfar Bangladecór falok fuain. Mani cótkara 95, 99% Bangali óigiyoi de, Bangladecór nationality ola, Endilla uggwá RSO re banaiyóre Bangladecór mazé cúi sai raikké. Rohingya koumor honó party uille, toi de asé, íbaré mithai félaibolla. Toi yá yó mor bái ain Arkanor zominot engori mukabela lorai ór, engori añárar koumoré mari fúrai féler. Mondu Busidong mariyóre toba gorí féler Mog bagiye, añárar Rohingyar fara Busidongot zaga bazaga beggín fura di féler, Rohingyar maa boinoré ziyót fai yót haçer, zendilla faindilla zulum ottacari ókkol gorér, honó uggwá manúic Bangladecóttu aitó noder ekkán. Ar Rohingya koumor hók loibolla uiththé de zibá niki party asé, ibáre ki no goré Bangladece dóngco gorí félaibolla. Aijja foijjonto 3 mac age hodún dóijje de refugee Rohingya báiyain duwáre. Aijja de asé ARSA buli hoiyóre de asé video ma tuliyóre aner. 3 mac age, yar age Bangla hóborot deháiye. Onora só Bangla hóborot góliyóre 3 mac age manúic edún uore deháiye, ARSA buli hoi dóijje de. Te aziya e public manúic edún uore abar aní de aziya hóde iín iín faiyí, ítarattú eén faiyí, ítara hóde Bangladecór mazé zaga bazagar mazé hóde boma hámla goríbolla, giya ki nam hóde dangi maiyafua ókkole de asé, giya Nuaháilla kitab ókkole de asé, interview diyo de onora fúinno. Te etolla mor báiyain, hóbor kessú nái. Bangladece añárar lese fire laiggé ducmoni, buijjó né, hókumote. Toi mor báiyain, onora hoó de ki ARSA ye mukabela noká gorér, Rohingya koumoré noká soler, fara noká soler, ARSAr hodún manúic Bangladece nuksani goijjé, hodún manúic ziyólor mazé golaijjé, hodún manúic Bangladece mari félaiye, hodún manúic RSO r átot loiyóre de asé, giya baijje baijje ziyata mari félaiye. Hodún manúic RSO re de asé dara banai, dara banai estemal gorí, ARSAttú hodún main main kabel kabel báiyain ókkol, Rohingyar juwan ókkol loi aiccé, onora iín beggín deikkó. Te etolla tuhumot háre lagaiba, elzam háre lagaiba, hóbor honó rasta uddú nái. Buijjó né? ARSA hoó de ibáre añára hóraf hoibolla, gom hoibolla, honó rasta uddú baki no raké. Bangladece RSO re dara hísabe estemal gorí, ARSA ibáre zebábe ducmoni gorí faijjé, endilla gorí ducmoni ítarare goijjé. Bad, tarfore yó ítara Arkanor zominor mazé meçi hái añára agiyóre de asé, zeddúr ítara mani takot loiyóre zeddúr táki faijjé, zeddúr manúic loi ítara táki faijjé, eddúr táikke de mor báiyain. Buijjó né? Toi ítara zeddúr mani giya asé, eddúr ítara gorédde. Toi onora dekór, Mondu Busidongor mazé Mog bagi Bangladecóttu zar, Indiattú zar, honó hókumote mana no gorér, honó hókumote de asé, fully de asé, ítarar power, military zedún saman lage, beggín loiyóre di feçar. Beggín dekór. Bangladecóttu Bangladece di feçar, Indiattú Indiaye di feçar, Mog ókkol. Toi Rohingyalla hone honda áttu di feçar. Zune tuhumot lagor, elzam lagor de asó. Añárar koumor ekka no soler, añárar koumor ekka mukabela no gorer, ARSA ya hoçé giyé goi, e ARSAr nam no dóris. Hoódde begairot manúic ókkol, tuáñrare hoóidde. ARSA íbattú ducmon hoówa goni zano né? Foila sátor mazé tuñí zune tuhumot lagor íba foila sátor mazé tuáñra ducmon. ARSAr, yar thaimor uore de asé, ARSA hoçé giyé hoódde. Yar age ARSAre de asé tiañ foicá nizottú fokotottú báñgi di diyóre, ARSA íba fúrai felaiyó de Bangladecót tiañ di di, gunda ókkolore, RSOr gunda ókkolore tiañ di di mara faiyó. Bangla fulicoré tiañ di di mara faiyó. Mog bagire tiañ di di mara faiyó. Ítara hoçé asé zuntu meçi kuriyóre félai diyó. Ítara ze rasta báñgitte, rasta yían meçi uddú kuri félai diyó. Endilla gorí ítarar loi ducmoni goijjó. Aziya tuáñrar maa boinain, tuáñrar fara ókkole zotté fura der. ARSA ye hoóde fara gán no soler, ARSA ye fara gán no basar. ARSA íballa ducmoni nizor koume baade hondilla gorí goijjíla. Yían nizoré nize báfi so. Ho tiañ dila, fua uggúa dila né, tiañ hoówa báñra tiañ dila, ítaralla dua hondin goijjíla, ítaralla ducmoni baade honó dusti dari goijjíla de honódin ítaralla dilottú ekka rahám dile saiyé duddu honódin asé né yían, nizoré nize báfi so. Duniyar mazé tái no faribá, ya tuáñrar maa boinain Arkanor mazé Rohingya koum hoilé 95% mori zaibó de yían ebbe guarantee. Buijjó né? 95% mori zaibó goi Rohingya koum. Buijjó né? 5% yían uddá beci gorí hoiyí diya. Zodi yá yó tuáñra ARSA hoçé, ARSAr loi ducmoni goró, ARSAre elzam lago, ARSA noká marer, en hoói zodi táko, onorar maa boinain, onorar farailla ókkol honikka no tákibo. Zetodin niki tuáñrar fuain ókkol, tuáñrar mehénnot loi nizor fuain ókkolore ARSA no bano, mujahed no bano, Arkanor zobinot honó Rohingya tái no faribá de yían guarantee diya. Borma koume eri zaibo, eri di zaibo de yían to dahá zar. Buijjó né? Toi etolla hoitó saidde mor báiyain, Bangladece, Indiaye, Cainaye, mani Mog bagiye, Rohingya koume, oi Rohingya koume, ARSA ibáre no fúraibálla honókkan torika baki no raké, beggín estemal goijjé. Te aziya e zagar mazé mor báiyain, 2012 dhoilla tohóno doo sára, laçí sára tohóno haçi haçi eddúror mazé añárar decór mazé tara kuçe de éilla gorí tohóno no kuçe. Ruáingga fuain zikká faré ikká ze hátiyar dóijje de hodún asé, ar hodún mujahéd hoiyóre tuáñra ducmoni gorí fúraiyóre baki accíl de dua gorí un asé. Une zeddúr fai eddúr gorétto. Tarfore yó Hétolla mor báiyain, te elzam lagaibár tuáñrar honóggua Ruáingga koumor hók no bone. Thaim ibá aibó de yían beggúnottú zana foittó, zanoiyó, zani baade ki goijjó de. Thaim ibálla zuúne niki entezar gorédde, uúnolla de asé toiyari gorédde, fathi asé, ARSA hoiyóre, ibáre fúraibálla kucíc goijjó de. Thaim ibá aibó de tuáñra hoói faro. Te beggúne ki goijjó de, fúraibálla kucíc goijjó de. Buijjó né? Te hétolla aziya ARSAttú zeddúr asé eddúr loiyóre onorálla bóli moidanot lami, ítarar zeddúr pawar asé eddúr loiyóre de asé ítara ki gorér? Nizor koumoré basaibálla kucíc gorér, Mog ókkolóre marer. Onorá dekóro, fúnoro. Baade ki hoó, ARSA hoçé, ARSA e noká basar. ARSA ye Mog bagir dhoilla pawar ful loiyóre de asé, military pawar beggín assum loiyóre de asé, lamibálla, tuáñra ítararé héçam yían, ítararé hímmot yían, ítararé tiañ foicá yían, ítararé sóru saman ziín lage larar iín, ítarar manúic ókkol tuáñra ekkán thíkot táito diyó né. Zuúne elzam lagor unor hoiddé. Hétolla buzó goi, matá dáddi bou bou hañdó goi. Kiyólla, Mog ókkole ibá aziya de asé planning goijjé de 42 óite cúru gorí. Ítara cótkara 90% de asé Bormar hókumotor hamor mazé golai di félaiyé. Golai di baade fore zai ítara ki goijjé? Ítara ziín fóuj ókkol asé beggúnoré bodoliyóre de asé Arkanor mazé liyai giyé goi. Yá gáñthi maitto gilé mottor cótkara de asé 90% ekbare sóge deikkiya hane fúinna hotá. Cótkara 90% Teheranot hoó, Tehemmat hoó, militarir zeto dhoilla gáñthi asé, inor mazé cótkara 90% Mog. Larái óile mottor ki goré? Essá ítara mukabela goré Borma koume, Borma koum zuún cótkara de asé 10% asé ine, ítara de asé furut gorí eñte noóite ikká gáñthi uzu golo gái, Mog bagi gorí farman, noóite niyeliyóre baár mikká Mog bagir fúañti golo goi. Iín sóge deikké de maincé hoiyé de hotá. Toi militarittú laste ki óibo, át dui fela foré. Buijjó né? Ítara planning ibá bicí lamba thaim dóra loiyé. Te aziya 2016 óite hodin gorib, gorib duniyair mazé sobsete gorib mujahéd hoilé Ruáingar ARSA hoó de ibá. Buijjó né? Toi ítara ze mehénnot gorí, nahái, uin hái añára giyóre endilla mehénnot gorí Arkanor zominoré sibi dóri murar mazé táki, ítararé tuáñra faní bon gorí dór, rasta bon gorí dór, zor bon gorí dór, hána bon gorí dór, zeto dhoilla duniyair mazé insanottu lage de jinis asé beggín bon gorí diyó. Baade Bangladecór mazé lok failé mottor ítarar háfistan alur lota zoli faraiyó, ekana lok failé dó baijje baijje mattulle mari felor. Toi tuáñrar maa boinaindóre ítara basaitó. Aññí yó Ruáinga, añáttu dó hoibár hók nai de kiyá. Ítarar maa boinain, ítarar giya uwa 14 guccí baijje baijje mari felaiyé dé Bangladecór mazé. Zero point ot asé, meçi goríyoré fura di felaiyé dé. Goijjó dé ki, yá hoó dé ARSA loi mili. ARSA re dhako, hoó dé añára uggúa ói. Ín haré hoó dé? Ó begairot ól, yá to tuáñra ziín niki ARSA r mazé manúic loiyó, tuáñrar homanot dó no maner, kemor mazé ítara ki boni giyé goi, dhahañt boni giyé goi. Tuáñra hoó dé ki añárar hotá no maner dé. Ar no maner dé yíanottú motolob óilde ki, dhahañt boni giyé. Toi tuáñra yar age Bangladecór kemor mazé giya uwa mura mura de asé, zum gorí gorí háita, mazé mazé fotó hókkan idé forikká diyére de asé, maincóttu tiañ tulta, rasta íba nái. Toi tuáñrar ham óilde ki, Bangladecór mazé honó fathi uiththó no don, Ruáinga koumor hók tuar dóti gile unoré mariyóre fúrai felon. Toi tuáñra ín goró, Arkanor mazé Mogé de asé óde, Ruáinga koumor fara óite dóri, koum uno mari feler, fara gín beggín fura di feler. Ogona fara fura di felaiye aziya. Gella hailla ílla fura diyé Busidongor elakat. Aziya ílla fura diyé. Toi hoi farim deri, gorí ki fariba? Goríbolla rasta yían raikkó né? Zuúne goríbolla sar, unoré goittó diyó né? Bangladecór de asé midiyaré 5 tiañ diyóre de asé añára 10 tiañ diyóre ru diya, ruwa diya ibá. Hóde hóde RSO hoiyé dé, hótolla hóde military de asé, yar age hóde RSO statement lekí hoiyé dé, hótolla military hóde Mondur de asé, doñr morkos hóde kúli diyé dé. Hottottor begairot midiya ókkol Bangladecót ziín asé ín eriya. 5 tiañ dile mottor ítar maar uddú besi felaibó. Te tolla ki hoitam, mor báiyain, hoibor kessú nai ne, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.